Sa mga pangenot na barata, 11,000 pesos na pigtutubudang shabu na recover sa operasyon sa Naga City. Target sa operasyon gadan kan subuot manlaban. 8 persona erido sa nangyaring banggaan sa Libmanan. Pamilya harani sa nagrasay na daga sa Bakakay na tabangan kanako Bicol Party List. Mga kaakian sa Mobo Masbate natawanin amay na pamasko gikan sa Masbate PNP. Asin piling pamilya sa Barangay Bigaakan, Legazpi natawanin amay na pamasko hali sa sikat na pasyaran sa barangay. Maray na hapon, Biyernes, Disyembre 23, taong 2022. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugmanan mga baretang ini sa 88.7, Radyo Oragon Catanduanes sa SIM 90.7, Radyo Oragon, Legazpi. 11,000 pesos na kantidad nin pigtutubudang shabu na kumpiskar sa operasyon sa syudad nin Naga. Target sa operasyon, gadan kan subuot manlaban. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Dead on the spot ang 42 anyos sa si Eduardo Orsine, residente kan Barangay Sabang, Naga City, matapos sa subuot manlaban sa ginibong buy-bust operation kan otoridad sa C5 Road kan Barangay Mabolo, Naga City, alas 9:45 kasubanggi. Sigun sa tagapagtaram kan Naga City Police Station, kan makamali siya ang sospek na miyembro nin operatiba ang katransaksyon niya, buminulnot subuot nin badil ang sospek asin pinaputukan ang otoridad. Very unfortunate na sana dahil abot pa sa punto na nagkagaling on confrontation kung dahilan hindi nagpaputok o naglaban. Siyempre po, sa part man ng mga operatiba at mga pulis, we have also the right to preserve ourselves. Na-recover kay Orsine ang 10 plastic sachet nin pigtutubudang shabu na may gabat na 25 gramo na nagkakantidad 170,000 pesos. Magazine na may laog na live ammunition as in fire cartridges. Na-recover man ang 15,000 pesos na buy-bust money. Punduhan ta na untukan ta na po ang pagkakainvolve sa illegal na droga, pwede talagang marahay na padudumanan. And siguro, lalo na pag sa mga nagpapabarakal na namayag pagkitaan, easy money, pero dahil maray nakakahatnan ang katuyang ginigibo. Napag-araman man nakabali si Orsine sa listahan kan Regional Recalibrated Priority Database on Illegal Drugs. Nagkaperang best naman subuot na nakulong ang sospek huli sa parehong kaso. Sa presente, pigahalat pa kan kapulisan ang resulta sa pigkondusir na investigasyon kan Soko. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mariel Lorenzana. Bangkay nin lalaki nadukayan sa salog sa Bula, Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dainang buhay kang madukayan ng 46 anyos na si Lito Magatas sa salog na sakop kang Barangay San Isidro, Bula, Camarines Sur, Huwebes, Disyembre 21. Sa impormasyon, tugang mansa na kang biktima ang nakahiling sa nagpapataw-pataw na hawak ang biktima. Petsa 17 pa kan mai-report na nawawara ng biktima na uring nahiling sa sarong inuman sa nasambit na barangay. Pigtutubudan man na posibleng nahulog ang biktima sa salog, asindagos na nalamos, huli kang kabuyungan. Ini pong biktima, according sa pamilya po, sa tugang, na Arab talaga yung dana ini, hindi taong maglangoy. Tatakot po nga ito sa tubig, according sa tugang. Sa investigasyon, nagluluwas na mayong foul play sa pangyayari. Sigun kay Buendia Jr., ini naman ang ikatulong insidente ng pagkalamos sa Saindang Banwaan. Paalala lang po, talo na po ngunyan na Yuletide season na uso ang harandaan. Pag nakainom po, may nakakag po baga sa itikita kang inumo na drink moderately. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa Saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Pamilya harani sa nagrasay na daga sa Bakakay, Albay huli kan daing untok na pag-uuran natabangan kan Ako Bicol Party List. Detalye sa istorya
nila Arnie Miranda. Handalan pamilya Barcelona kan barangay Mapulang Daga baka kay Albay sa pagrasay nin daga sa likod kan sa indang residensya durante kan mayong patod na pag-uuran. Istorya ni Nanay Annalyn, haros dain ang sinda napapaturog na mag-agom. Masyerto sa nang salbado sinda lalo naan sa iyang saraday pang-aki. Binalo naman subot kan pamilya na maghaga din asistensya sa ibang ahensya. Alagad mayo man subot na aksyon. Kaya naman kasuod makan magdesidir da asinda na magdulok na sa Ako Bicol Party List kung sain labi man na ikinaugma kan pamilya an marikas na aksyon kan partido. Maraming salamat po sa Ako Bicol kung bako dahil sa Indo. Dahil man siguro yung mga Bicol. Maraming salamat po. Tapos po kung kusina hanggang duman sa duwang kwarto, puro talaga tubig, mabuluson sa tubig. At talagang nag-ano na sa daga, nagsampa na sa pader sa daga. Kaya na dito talaga, nagkurubog-kubog na nga ni ako, baka tao ba na talaga kami? Tulus kayang nagpadaranin backhoe as sinwi loader ang Ako Bicol Party List sa tabang kansarong pribadong kumpanya. Asigurasyon naman kan partido, padagos sindang mataunin pag-alalay, urog na sa mga oras nin emerhensya. Ito pong patuloy na pag-uulan, nagkakaroon po ng landslide, no? Or yung mga paunti-unting pagguho ng lupa, no? Na kung saan nakakaharang sa ating mga daanan and naapektuhan ng mga tahanan, yung mga bahay at nalalagay sa peligro o sa alanganin ang buhay ng ating mga kababayan. And that is why ang Ako Bicol Party List ay lagi pong tumutulong. Patanid man kan kongresista sa publiko, maging rigmat ng gad lalo na ngunya na padagos pa ang mga pag-uuran sa rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Arnie Miranda. Piling kakian sa Mobo Masbate natauwanin amay na pamasko kan Masbate PNP. Detalye sa istorya nila Arnie Miranda. Kasuod makan makaresibinin amay na regalo ang nasanggatos na kaakian sa Barangay Barag, Mobo, Masbate, gikan sa mauyong buot kan kapulisan sa Masbate First Provincial Mobile Force Company. Sigun kay Police Corporal Jose Pacheco, taon-taon nindang pigkukondusir ang siring na aktibidad. Mga puwerang barangay ang pirmi nindang prioridad. Namahagi tayo ma'am ng iba't ibang klase ng mga laruan at kasama din po yung mga candies, chocolates ma'am sa mga kabataan. Best practice na po namin ito, every po December po nagagawa po tayo ng pamaskong enthusiastic ma'am doon sa mga nakikita namin ma'am na talagang nangangailangan din po. Pamaskong handog ni Abtik ang tema kan gift giving. Parte kan Community Affairs Program kan kapulisan. Apwera sa gift giving, nagkaigwaman ni libreng tasar sa piling kaakian asin residente sa nasabing lugar ang personahes kan Masbate First PMFC. Palagi pong sinasabi ng aming Fourth Commander na si Police Lieutenant Colonel Norland Mesa na ang First PMFC ay dapat na makapagbigay saya lalong-lalo na sa mga kabataan na pinagkitan ng mataganang pamumuhay. Kaya palagi din namin sinasabi sa sarili namin at personal of the community na masarap makatulong sa kapwa. Sabi nga, it's better to be self-sufficient. Mientras tanto, asigurasyon kan kapulisan, mas maigot pa ang sa indang ginigibong pagbabantay ngunya na holiday season. Para sa mga baretang tatak Bicol, Arnie Miranda. 8 persona erido sa nangyaring banggaan sa Libmanan. Asin 12 na pamilya sa Barangay Bigaakan, Legazpi natauwanin amay na pamasko. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities,
and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaralitan. Sa tabang kan man tuniina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. 8 persona kabali ang 3 minor de edad, lugadan sa nangyaring aksidente sa Libmanan. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. 8 individual ang lugadan sa nangyaring banggaan ng pampasaherong jeep asin van sa barangay Mambulo Nuevo, Libmanan, Camarines Sur, alas 2:30 nin hapon kasuodma. Sa impormasyon, masakay kuta nin pasahero ang driver kan jeep. Alagad antes pa man makasakay ang pasahero, aksidenteng buminangga sa likodan kan jeep ang papaabot na van na nagresulta sa pagbalintok kan van na may lunad na 3 katawo, kung sain 2 ang minor de edad. Pero itong pasahero pong na masakay duman, dahil ito na kabalita na yung mga nag-aaragi ka pong sasakyan. Paabot po ini yung canter na nagbangga naman po sa likodan na parte po ka ini yung jeep na nagkausa po kang pagkaugan ni injured. Ito pong mga pampasahero, itong pasahero po at the same time pasahero din po katong canter. Huli kan insidente, lugadan na dapat na pasahero kan jeep. Maswerte naman na daing sinapong lugad ang driver kaini. Lugadan man ang driver kan van kabali na ang tulong lunad. Binisto ang driver kan jeep na si Elden Albo, 40 anyos, residente kan Barangay San Ramon, Pamplona, Camarines Sur. Pigmamaneho man kan 37 anyos sa si Joseph Mediana, residente kan Navotas City, ang tuminagilid na van. Biyayang Libmana naga ang jeep asin pasiring man kutang Manila ang van. So, mahal na po ang satuyang tinampo, taday nga po na po kundo, iniyo po na makitang amihan. Ano po ma'am, so kaikuan talaga po, maging vigilant kita while driving your vehicle. Nakaluwas naman kasuodma sa ospital ang 8 biktima. Mantang nagpapadagos pa sa hunyan ang investigasyon kan otoridad sa insidente. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Mauran na panahon sa Pasko, lauman sigun sa pag-asa. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Laoman sundo sa weekend ang mapanganuro na kalangitan na may kalat-kalat na pag-uuran, pagkikilat asin pagdaguldol. Sigun sa pag-asa, epekto ini kan northeast monsoon o amihan asin kan shoreline. Apwera kay ni, may pigbabantayan man na low pressure area ang pag-asa. Maluya man ang tsansa kay ning maging bagyo. Sa laog kaya nin 24 sundo 48 oras, piglalaoman na matutunaw naman ini. Extension po ini kang low pressure area, yung extension part, yung trough niya. And then nagsasabat digdi sa malipot na duros na galing sa northeast ining hanging amihan, kaya may mga pag-uran kitang araw kaning namamati. So expecta po ini magpuon ngunyan hanggang sa aga, then sa Kapaskuhan, most probably po baka mga Lunes igwapa.
May nakabandera man na gale warning sa kadagatan kan Kabikolan, kaya ipigbabawal muna ang paglawod kan saradit na lunadang pandagat. Kansilado naman ang biyahe kan mga lunadang pandagat na may gabat na 250 tonelada. Payo na lang natin sa mga kababayan na patuloy sindang mag-antabay sa update kang Pag-asa dahil itong inaapodtan na nowcasting which is minsan nag-i-issue kami ng rainfall advisory, thunderstorm advisory na changeable siya over time within 2 to 3 hours. So ibig sabihin sa oras na iyan posibleng may mga changes. So ang update kaya ng apodtan nowcasting Pagirumdum kan Pag-asa sa publiko, maging rigmat, urug pang padagos pan mga paguran na posibleng magkausanin pagbabaha asin pagrasay nindaga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Laorny Miranda. Labisang gatos na pamilya kan barangay Bigaa kan syudad nin Legazpi. Natauanin amay na pamasko hali sa maniamyento kan sarong pasyaran sa barangay. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Sa tao kan paguran amay kasubong aga, nagtyaga ang piling residente sa Bigaa, Legazpi City na magpila sa pigkondusir na gift-giving activity kan sarong pasyaran sa lugar. Si Lola Rosalinda, haros mapahibi sa kaugmahan sa naresibing food packs. Sabi niya, dakulang katabangan ng gadang naresibi niyang mga dilata asin baga sa indang pamilya. Yung mananda ko lang kaginawahan sa inda. Pigtatarabangan hinda kami, taon-taon. Tapos minsan pag dakol ang kita niya, tigtatawan niya kami, maski tinapay baga. Dakol permian, aga-aga. Siring ni Lola Rosalinda, nakaresibi man ng parehong pamasko si Lola Merly, asin may naresibi man na cash gift. Laon na tabang inidig sa muya, 76 pa. So nagtitinda ako ka ito digdi, mga kakanin. Tapos dakulon talaga nagdadarayo digdi, mga iba-ibang lugar, mga nagtutur. Sigun kay Tiague Arienda, tagsadiri kang 76 Farm, taong 2017 kang buksan ninda sa publiko ang pasyaran. Sa parehong taon, naisipan niya manapunan ang pagkondusir ng gift-giving sa iyang mga kabarangay. Sundo sa taon-taon niya na ining pigkukondusir tuyong magpapasko. Yan, sabi ko baga sa Indo, ano man ang makukuha rin sa farm, mamamatayan Indo. In kaso, piso na lang ang matada, ibakal taki paputok para gabos kita makadaog. Total na 120 pamilya ang nabinipisyaran kang aktibidad. Ang pondo, gikan mismo sa natipo na entrance fee kang pasyaran. Tapos gani mapapicture ako sa inyo gabos for documentation lang. Kasi taon-taon tayo na gigigibo. Pag namundo ako, tigilig ko lang mga picture tamang gumana ako. Sa mga maut pasyaran ng 76 Farm, sa kantidad na 20 pesos na entrance fee, malilibot mo na ang pasyaran. Asin sa masunod na Kapaskuhan, syertong may panibagong pamilya naman ang mahatodan ng kaugmahan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Duwang aldaw na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!